Ya Allah Nabi waktu kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabatul rasulullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengarkan alasan di Quran dan jujur di surah Al-Araf ayat terbaru di ayat 127 inafukahum dengan keliru Nabi Musa bakatola Fir'aun wahailah Musa hendak bermaklum bersabana kami nama kaum-kaum tinggi dari engkau tua bertimbun berpangkat tinggi kalafian tersusun itulah kata Fir'aun ke Nabi Musa menandakan pangkat raja sombong dado jazarun gagal uji keceng helo limpa-limpa Fir'aun nyatu orang sikapi perintah turun dari Jibril ke Nabi Musa supaya manusia Fir'aun dari negeri Mesir menjadi asuran di lautan merah Fir'aun meninggal. Oh ya sampai ya dek mengajak Musa hutang babai jangan menyasar menyimpanan busur apabila poka pinta kapal bau juo penyimpan tetangga kita katukan pituan khusus kita katukan selamat kita berpituan di mana-mana tampe pituan di lape asal tidak otak negara lalu jelahan najian tai najian kalak banyak galeme dengan galemak nasi bercampur je ciri caca obat sabuan lain kasihan banyak jangan ditiru balik badan dan gada apabila kolanta dan seluruh panjang hati talonnya oh itu panang belarang ketulan agak sadar
lanyo nyawa siapa iyo nang di sano ko ado iyo la bersaksi siapa nang punyo la karajo iyo sebagai hakim laki tua bertanyo iyo halakan pulo iyo nang sebagai laku isi apa sama sonala di sano ko ado iyo bameja hijau apa akan tunala di sano panoko atau nalanyo balunan patanyo iyo helakan pulo iyo keputusan dari sidang bagai dewano jatuh ponisnyo sabana-bana yo pengajian nantolan pareso malam nangko salamu hidon di tempuo ango baru kali nangko kami mandanganyo odelan leila roba jadi oleh aku odelan leila deka puli edenan pintala de jo pinto kapado iyo nantuo tuo maaf dahulu kami pinto sabalum de kami menjawab tanyo kami indakan marasul upo iyo kapado lari hadirati nonton labasamo ketek nani ola de joga dan tuo saratoran lagam mudo kareno di nalagari nanto indudu iyo la de namonyo kadang ketek tuo jomudo pangadian sange nan bija asano oh indah iyo la pado baris makane bae kami baeko indah iyo panaku ampan abangan iyo la de tiboyo iyo nari lala de jo maaf ya kan kami la de jo pinto maklum iyo nan ladu kami salaku anak mudo-mudo iyo naji kok dibilang umuan alun satahun la de jagoyo jiko dibilang lanyo dara alun satampu la de pinangyo pengalaman di dalam dado alunan iyo sabaraku kini menjawab lanyo tanyo dan akan kami la de nyo jubo pasabamelah ladun sana nang iko bandala de jawab nyo odena katopan singgala sima yolai kanyato sabalum de nyawa lagi tiupkan ke dalam batang tubuh kita memang nyawa nang disidangkan sama so iyo daulunyo mangkone nyawa lagi sidangkan sabalum ka batang tubuh kita memang nyawa nang sange suci halus nang iyo samparono kok nyampang nyawa ditiupkan ke dalam batang de tubuh kita kisiko nyawa mangkono takui nang nyawa lagakumo takui yo nyawa kabadoso de batang tubuh kita nangko karano iyo manusia mudah akala tergodanyo itu nani ola de sababnyo nyawa anggan ka batang tubuh de nyawa iyo nalenang suci takwikan bajo sore tubuh kita iyo nan menjadilah saksiyo iyo nala di sano oh memang karena dola de ruponyo karena iyo sama tomato iyo lerang kapulo memang lagi pula de jawabnyo na itu malaikat nampampe nampunyo iyo lakarajo mamani dan kalanyo nyawa baliau iyo nalanyo pulo dan manjati hailanyo saksi malaikat iyo nani tuju kalau menjadi hakim ketua Allah Ta'ala sama tomato nan menjadilah de kurisi kudiratilah kana mono nan menjadilah de meja hidayatullah la kana mono nan menjadilah de panoko subah
kita rasul manjujung kita lade gurunya di bulan iyo lade Ramadan nyawai akan berpuasa akan mengarajokan sumbayang di waktu dengan limo di situ banyak nyawa berjanji sama suri iyo dahulunya iyo berjanji nalanyo nyawa kepada Tuhan Allah ilahi ditekan iyo ladenan suwe iyo di muko nalanyo saksi bahaso iyo nalanyo nyawa tidak akal memungkiri iyo di situ nalanyo nyawa berjanji iyo nala ilahi tapi lah sampai lahir gitu ke bumi lah banyak kita lupa diri lah banyak kita lupa di janji pula dek mana jalannya pangkat sarato iyo nande pipi pula dek mana jalan jabatan iyo di dunia tetapi nantala bine lebih bana kabake iyo nan laki-laki lah banyak tak pada ayo dek lah padusi ba itu iyo nan sabali eyo nan padusi tada yo pulo dek laki-laki iyo sakayan katarangan dan dari opa johelanyo kami oleh lamanya sana lade batanyo de ala kami tarangkan iyo di mukolanan rami supaya saja di dalam hati nanti muko iyo edanan rami iyo kabake topan singgalan akan benar pula agamponyo gada iyo de ala kami tabui hak lah pulang kalan punyo sakali iyo nan ladi sinan sakali pulo ay nan disiko kota dile kami lah kanai tapu tantu kini kami manjudo di dalam kanai nalanyo dakwa tantu kami iyo mandakwa pulo dalam kanai yo kami lampang tantu yo kami kama lampang pulo di dalam kanai nanenyo tanyo tantu kami kabatanyo pulo kabake yo topan ala singgalan iyo nan simak kanyato kok iyo nan kito kama ngaji nyawa iyo lasa malam nangko kok tadi nyawa nan kita sidangkan sabayun kabatangku buat kita alanan kami lade tarangkan di muko iyo nan abasamo sampai ne nyawa yo laba janji kami yo tarang lade kan pulo tandu yo nyawa nan ditiupkan ka dalam ai batang tubuh kita bukan lade no nyawa siapa punyo nan lakarajo iyo nan masuk lada ulunyo sampai meninggal lanyo nyawa di mano iyo lade ko inyo antara niyo ladi hidung de antara iyo ladi mato iyo ko
ulah corona awaga jalnika ulah corona lataga dailang para anggota ulah corona lataga dai kita umpah oli lamani tango dene corona denai ai ulah corona sagalo taga jai pun kadi bali devi tila tidak sampai lain pagawai eskala
nandia gede makaleko tapi indahlah nasa suwe kasel pai hajo
ikan ayam tamisu Singgalang indah kepandai caranya. Ano tao yan? Oka